Süla ke, kuno kuke bono, kuno kuke bono, kuno kuke bono, ke baha kene athuka. Ike ma kishi ne, ike ma ko, ningu Alhou mla ne, ike ke bo ma sa na missionary. Ke ma to show la mo shi, missionary ma to show la ko, support amo ke na ye, aku kuna amo ke na ko ma ke shi. Ne di le na, ye sa mo be ko missionary ni no na na. Aku sana ka ko shi ke na ke to kile. Aku ke ga na ke ma ko na ka, aku ni ya na to le khas mo ke na kile ko ke ala sa na to kile. Ike ma Alhou na ko, Alhou ki jeshitsu, ata kile ka na thigana, khigana mo ye, ampe kana ikene, kuto ma ke support shi ni ka. Ampe jisna ile oni mo to, ma ni ma ju ke ha ni khala ke. Te ola kule kule ma ke kui na ne, ampe jisna ni kam tsa alo le kui ba. Ike mission to la tim lo ti bo kam ka bes, mission lo ko ju ka khana na ke cho. Ka khana na ke. Day 3, ithai di ngo aho. Koho ne shivani ina khe hoho. Te timi khaya. Kishi di ye asha ye kilim lan kena pana pinemgha. Puigena koho kiu. Tsala shane, asha khau shi tsala ye de. Ike ti putu tala. Kuna shaya kolam lan kena panongu pünyemgha. Khapse gha kane. Nongu ye kishepe vekemi tipau ye. You are chosen people. Keno mo kishepe vekemi, ono kishepe vekemi, Alhou nongu vekemi. Eno Alhou no vekemi tipau ye, atuno tipau ye, kendo. Eno panongu ye kishi no pa ghili, kilemu chuluphi keghi kuleni kea? Kuana no asho shimo kelo ye kishi no panongu ye chuluni kea? Atsepemi pumo kelo ye kishi no panongu ye asho shuni kea? Tiye ishi yepa ketoi, atsa kiviu asho shu kemi puku ye kiu toi ju kivi kela. Life singing song. Life singing song. Is singing, Lord. Is singing, Lord. A few more days. A few more days. I must go. And I must go to meet the deeds. To meet the deeds. That I have done. That I have done. Where there will be. Where there will be no setting sun. No setting sun. To be a child of God each day. Of God each day. My light must shine. My light must shine. Along the way. Along the way. I'll sing His praise. I'll sing His praise. While angels call. While angels call. And strive to help. And strive to help some troubled soul, some troubled soul. Ne iu Master of Theology in Admission pe. Kema Alhou iu calling yekta. Ne pastoral ministry le group up in discover shi. Taona ne missionary lo mai. Ipu nim kapsamsü ina nagyu ko lo mission mobilize tsena Alhou kümla shobe khope masa kümza ko kümsüche. Ke ina zükulo ba ke lo mission lakhi ina 26/12 mission ko lakhi sarapche. Ke diye 26 working days in a month. Akhla tsala ko so. Or 12, 26, 12 months. Ishibzü business, pamla business for Christ shike puni mo, pano business shike kümsü lo, no ya sa lo, no dukan kha ya lo lo, ka puno pesa ho la shilo bi la pano challenge shibzü, ning ba kha shibzü. Kute, ibe ne pano ke no business for Christ ku ipo ya 26, 12 mission ipo no, ningo, inami ya lo, cross culture lo, ningo la shike bzü, ina tisha ko shipu arlechim la alcohol ki butu ya lo. Kele iware khake missionary lo khai himani. Ige pa ningu khake, i khopo arlechim la aza bal kai chu aza bal che ya amlo kime pa she khau ni shi. Niga biji ja bi ku zo zina lo khe pa ke, utla kimu aza bal sho, chuksa shoksa ju ben shi. Utla kimu aza ka lo sa shi ben shi. Ige tiu ke ole kila. Mili church la kila, pastor shi pe ani ne pe agi shi ke albala ni psike, zumo pa khun zu thana di. Tima mattress asthana nagi kha ni ke, ambe ki je timi zuma wala amda ke, tipa wala ari shi kha pe psike mo, zuhum la ko zu thana di. Kiji ki ngi ki jai ni mu che de ni ku tho ya, pasi ka de me khizme ke mo, ni ma ke ko shi sa. Tishipsü ningu aghü shi ni ya ko shi ni shi ko woji kela. Achuba shi ni kumo, aja ka kumo, alo kumo ka woji kela. Atsala ningu pana Arlechim la Baptist Association la kesa se ningu MOU masa ye ningu leke tsamu tsamu ni woji kela ya. Achi khe la to no, e no landslide, I mean mudslide. Tipo e ke bza, kinda tsu ye ningu ka tsu bla na, zimam bla na, alo na sa ka je na ye, woji kela ya, akichi khe. Nakuto tipau lono atuqo ile kekena ningu gari lakhi aghi shipe pake Innova akitete pesü peka alakhi pekitela nacho. Ipu ningu akship lo poje pelupüzü ningu yekhe Alhou no pau kukiri di pepe chonu keno ningu kha kuji gari. Ipu ningu Reverend Hokikhe panongu no tipau khala kha aghi mshaküzü agha kha la kisa züzü ningu sauna apulakhi la püzü. Apulakhi la püzü ke, eghono amlo kime kue. Akhono amshingo, awo ko peghi, kungu na za thapu pala zike. Ta kishi la kini, alo ko ko, zike, apula shini la, tsuno za thapu, ameksa shimo kiyo na. Alo ko ko, no shi kan la de ma, zupo peghi. Missionary ko ki ono shagana ke, ningu missionary ki biyo masa ke pina ko le, ya. Ibu ningu pa ko ko te. Khaike ine Yesu kauno akoi khaike na. Mission secretary bela ba kha kha be ne ala tu de khoma, e be be khoma. Nsa ka no ba zi kyo la. Atu khu ma la ko e ala tu de khoge. Ishi pa si ta ki tu na e ba mo she be. Kya mo le ko she to na. E mo ke ni ku ki si ko na ba. Alhou kembe Alhou panongu tujor tujor masa ba, atha koma keu pesü panongu tsüpüsü, panongu la Alhou kula shikha masa ba ipi, ningu lo le ngoni tishikha sa chile. Tsa, abe panke putolo, eba kemu, ibu akimji tina, atu kula la, kobe kebe ke program e kola tina ke. Atsa kiviu pikla kemi, ayo shani. The necessity of gospel proclaimer. So, ikele ye kutoye ina program izbu kishi kyo ikele ye ikma text la kishi ake neo ne mlape. Ike akimji na khaplu tsa kiviu, vepkhanke kutolo, ikimo, ina atsa kiviu pikla kemi aleku shani. Ke kuna ishi ningu church age mo ningu ke, ai mo missionaries kunza bale shani. Ike, ningu mission go statistics ko jabe shaba, e one interesting e. Ayekha hipau ye over 8 billion timi ane. Ayekha hipau. Ikela, idi tuma ningu no ishi mission go, parana service la kintu phe ye 3 to 4 billion na, out of 8 billions na, 3 to 4 billions na, ampeu chise je jumla keu, atsa keu jumla keu, aje keu jumla keu ani shi. Billion ta chemo billion kuthimti dolo iti shani. India la population 1.45 billion ake, billion lakhi thasho ake population. Tipau lo ningu no ratio ja pele shani. Hindu no 79%, 79, 8% ane. Muslim no 14.2% ane. Christian no 2.3 ane. Sikh ko no 1.2, the rest Sikhism ye, atheist ye, Zoroastrianism ye, hipau point something, point something ane. Kela out of 100% la, idi India la ye, ningu ye kwe. Billion lakhi thasho akilo Christian ye, tiri Protestant, aji thokha, e Catholic ye, kukena aji thokha Christian ye, keko, jeka khabze, 2 to 3 million ani she. Ikele ye, aki tima lo tsime ba ki ye, billion lakhi shono India lakhi Alhou tsa jumla kimi abe, ampeu chisi bilim ta kimi abe, ampeu chisi ibi jekumla kimi abe. Ipüzü, ayekha hipau lo unreached people groups, aki lo one third of the world unreached people lives in India. Ayekha hipau lo Khikami ampo chili khaikulo, kikishe kitila, kikishe kitila, lakini India la, ampeu Jisü Khristo tsa kiki chumla kemi, pano ko proton la aki anishi. Ikele India i kono itiye China le ko election che ko le country. Ikele ye India la kutimo foreign tsa kikele. Nepal ye, Bhutan ye, Maya, Thailand ye, kila kila company la team khibale. Ikemu immediate new neighbor la, tipau la new ye, abo kula kem zap shi ba, za new ye concern tipau la new la matla masa ni bisha. Paul no, Roma ke chiri al chindi al chok mai Paul la pa yu, Paul concern. Eni hotspot lo keu no, hotspot hotspot lo no, Paul no aza eno Romans ko lo pa ke, Rome lo khan ko. Yeni ya aza keu khabisi, vepha masa ne pi, aza keu khabisi, ashish masa ne pi, niwe kimi ke phe masa ne pi, timbila pi jisi, aza keu chulben ke, niwe ki masa ne pi, an an ho ke Paul, eni. Hop, zinda choklo kino Roman pala choklo, Rome lo khan. Ikele shini no ayekha lo la ayekha ye cho. Million azalo million Alhou taki bulun pun sekhe. Million azalo la Alhou ta tsibe. Ibe palu mu ye kla ba. Ha ba shi. Ani sulo ba shi. Ipüzü panongu ye Ampeu Jisü Khristo tsa kiviu chumlapsü akhi kagade. Apumazü na lhumla ke, apumazü na lhutsa chumla ke, apumazü na Jisü Khristo khamesa au chumla ke, panongu na atsala la kumkha ke tayang ke, akhinya le kanishi. Alhou bahari kulo ne kanishi. Ithi ni ni, itani abia shiko bahari ni au bahari ni shi. Tiramundo all concern. Pana ibo wa atsala ti iu na biti de ba ke. Ima ke, panongu kishilo, panongu kuchimo keu lo, kuvu benge unkya. Alhou mtha lakhi ye pa hu pa ha nation. Ana pa ye man, pa ye understanding. Ikemu pa ye pa na Buddhist dikshaka Buddha lawa. Muslim mi shaghi pa Allah lo van keno, Hindu mi shaghi ye Ram Sita lo achu lo van keno, mai kiti religion jele khai keno se. Pano ye, pa mi ko, a u ka ha ni, ho la ki ko achu kiti shi, pano lo je ba keno, kuna ma mi jisi ba ma shi. Mission lakhi, khakima sa ma shi. Timi lakhi lo, timi lakhi lo kusa lo kusa lo shi. Ina ye, ningu aqo lo, ningu society ko lo, simi lo, timi khanina, hopi lo pa ke, timi lakhi na, timi lakhi ki, mission ko evangelism ko lo, timi khanina lo lo ko, alo lo, seven. Ike ningu mission methodology ko kima sa ke, mission strategy, ningu kile bisa, alo lo shima sa ke. Hipau lo, Roma kilo 10, alu 14 cheu lo ye, ningu u kemeghi motivate shima sa ni. Ari tani ningu apu kwa mo ghi, ite ni Sarkar Town Baptist Church ko kile hiwa. No ghi alu kemla, ko shinki lo, te SBAK la development ba ke, ne te, ne ko yo, ko sa ko sha ke te, shine ni, ari te sha ni ke. Ike mo every sector, every family, every clan, no lo ke kha ko sa, ne la ba, missionary ba kuto, missionary je kuto ne, shina kuto. Ningu lo kutu alu kümla shini bari shapa, pai khavi finance position le. Ya, ta ki pa, avik si ki pa, ka ki pa, shin la ki pa. Nilo, ato ka avik sa za ba ba ye, kha ki ti lo, akhi ya ta sha, ta sa. Kemi ne piche ki ye, kam shana, kinim shana, ma ye na bi shana. Ai ki po lo, kha ki lo, ba shi mai, o ka ki la, ki pa ha sa ka. Shimino, kinim kami, timi kwa ambe, hili je timi pa ke, aga kini hapsa tsika po jaga ye, aga ba tsika po. Na ki pe ko, au kimse, au kimse, au kimse. Cho. Imse ishi aba ma ke church age la, ni mo me ga ke ko no, Alhou Jisü Khristo no pichpa ki ye, ine ke, te, sa, ine no, sa, ambe, kale na ye, pe ke ko, ni mo ko me ga ni shi. Atsa ko shimpi me ke kimsa shi. Ado ke ko azamu lo se me na ye, ai kha lo sa ka ye, ya ko tsalai cha, ko tsalai ko ba, ibi ya ko shi ta cha. Ida ye kha na kui ka ni ke. American ye la legalize lesbian ye, LGBTQ ko, e ko na legalize ke ta shi. La, na ga ki ke transgender me ma shi la. Kya ki kha shi, ike ni de shi ya chi kha. O Sodom Gomorrah ki ini be cha ke no wai, e ma shi Sodom. Sodom Gomorrah ki Bible lo. Ori Bible ni chita de chodo ko ka no. Sodom Gomorrah ki be cha no o, Alhou lo pe phi cha cha ke no wai. Ni ti sa. Ai cha ka ba ka ba. Ai sa ki to di lo ba, to di le ki lo ba. A cha ka na la, ni kle wi Islam a ki cha. Ipu Sodom Gomorrah ki cha ke mo, New Year ka tsatsa, hi, Alhou tsa kiu pesi, Alhou tsa chimla la kim lo, ashu shu ma sa ke. Tiba New Year shu ma sa ke cho. Ike ine ipu la Bible ko kimla la la ki si che. Matthew sa kiu a ke to, mkupti, a jo chikepti la, a chai wa bishini. Matthew sa kiu a ke to, mkupti, a jo chikepti la. Eno kuwa ye petsa kiu iwa pesi, aye ka kimtsu lo, ashe shinai. Tino shaye kimtsu lo, kamshinai. Tisheno, ashe ka tsala ye kanai. Kya ibu? Ashe ka tsala ye kanai, ki ye kanai, kanai, kanai. Ampeu Jisü Khristo tsa kiu, aye ishe chile to na kanai she. Timi billion kithe kithe na, aye kala billion kithe kithe na, Ampeu Jisü je chumla ke, ti haula tsala ye kanai kanai Ampeu Jisü. Ke to pa ya, khatni ki shorba pa ni, tene cha ki. Ni, tene cha. Ina, umsü no kana a ko ni ka ega no ko ina sawi ni, a do ye, cha ke shi, ta ba ke shi. Si iri ke ni ku ye, ku to, we, shi ki ya. How beautiful it is. And heaven ku te, shi ki ya, te ku te yo na, a lo ki la, shi ba. Ike, neo atkure hipau lo ide chilo. Ya, Ampeu Jisü no, pana iri hipau lo kha ike lo kila la, pana pana ba. Ghile uke mi kuto, ama ne, ike mo ajumi ke ha. Ti ghamu ghile mpeu kulo, kulo, ti sham no, ghile mpeu no, ajumi pesi, ghile mi kala pesi ike ba. Shie. Ikele ni mo kubani, meta se kekele to kwa ja shomu shi na zeti. Ampeu Jisü no, town lo, cities lo, village lo, para mo synagogue lo na, atsa ki pesi. Aye, la kiskini lo kini ko healing ko la, miracle signs and wonders, alo la kya chike la shi Ampeu Jisü. Ike tu Jisü no, aye chike a kamza ko lo la kini. Ako kikithe kümza pa kikithe, Ampeu Jisü na tha, adi pa ko jaba. Ipi kishete, pana tipaqo jukelo ye, timi tipaqo ye akeu kahapsü, ighono kitam juve. Pano ighono amlo kisa sheke, amlo kisa sheke, pahari kilo chikari. Ampeu Jisü na, ighono, Bible pa sheke, he had compassion. Crowd aqo kiti pa se, ighono, kimiye ki, kubo ki pe pa shi. Ipi tile na pana, abu pole pa shi. Ya, aji mi kino ba mi shana ba. Kilo ki ba kino khana ba ki. Kucho, this is the need of the hour that we should send missionaries across the globe. Ni ba shi ma sa na shi. Ni ko ma ba ko ma sa na shi. No ni ko na ga ye ko ma sa na shi. No sa no ga ko ma sa na shi. Commitment shiva sangini, shi sarkar. Nighi sarkar, nighi sarkar le kanishi. Aro shi tena. Ni sarkar be area Doctor Captain lo, Bible Society of India General Secretary shiko. Kuda mwaye. Oikilo active Reverend Yepton lo, SBK lo, Ndomo lo, ES Kumoro. Ina ya kutu shi mwani ko. Sarkar. Hipau no ningu ye khe pheva kha shi sikile. No kuno na sha, kuno kuno pa na sha. Ikemu ningu ye focus ye cross culture focus masane. E timi Nagami ya honda ni ka ma sha pi, Sümi ya honda ni ka ma ke. Ipu evangelize mo no, kungha la, kungha ki tsaki tsaki to no, kungha ye pi ye, ishi ke pi ye, al honda ni, Jisu Kristo, election ye ta, aya ta. Ningu focus ye lau kuma sa kepu shani. Keghono, ishi, ningu no ite chile kutsune. Chile no ko rose ne ti chakala. Ni na class A B la ko kila na commitment shiba ye ko na Baptist Church Council. First roll October choklo hada na kishi be. Ningu ye Nagaland Baptist Church cho NBCC na timi khanine chighi missionary pipene kiki pe ka na ka mo jo. No ye ni pastor ko church ni was missionary council kya. Timi ye within the culture ye ke missionary pe sa kino. Ni wa ro na ro ka ko pe ko na. Ikemu missionary council ke ni iu concept le ye, iu philosophy le ye, ina bi cross culture. Alhou ajume kiti la pesü khakilo nongu lo. Nongu ye hila nina WSB ke, SABA ke, Ntomo ke, NCRC ke, Pentecost ke la tine talo. Tiye ke pute talo, denomination pute talo, apu lo la khakilo ke tale. Ikemu nongu akije cross culture mission la khakilo. Nongu ye amula ki, akutla ki, akutla ki, akutla ki shimsü. Ile mo mai nongu khanna. Dimapur lo ye Kohima lo kya kini kya? Zunheboto Sumkon headquarter ni kya? Yo kini conference ka khatsum kya? Ikemu Alhou tipaqo, ne tipaqo sika to ni ke boshi to ba. Especially support shi to, kupuna to, tisha ni. Kha ikemu conference mo na ni Alhou tipaqo ku needs ai kina. Ku shima sa kina. Kishu ma sa kina. Kishi na kya to no mo. Kishi cho kha ko kya ne san to, ne shi to to. Ne ti ye parenting workshop sa apa choklo staff ke tsa ni ye mission la outreach mission la focus kani. Agbo kümtsü na, agbo kümtsü na, little kümtsü na, mission support la ipeghi, ipeghi. Cho. Ye ke ono hi atsa hi ko, emo la atsa hi pile. Mera ko dolo ko mora she, ikemu ine hi bagi, ne ye ko la atsa la asmi ko le missionary ibo unkemi ibo la akodo she. Akodo she ba, alhozla abashe bugechile, alhozla abashe bugechile. Ihono, simple hesa ibo na mo, akpola pase ulire yutire service lire, atuku missionary la kaunchi kaba. Ibo ni ma hazar chika, hazar chika ba, alatsa, cross culture hesa shu, simple yani. Ide no motoku, tacha to la gane ba shi. Kakamo hazar no bukinya yu la. Si missionary hazar no kana. Cross culture ni. Ake kini amta to kalam tana shi. Mane diski boga. Teura kono shi boga. Ko belo bene, no mulki ba ya ka ka shi na shi. Action lo, no ma ki area ti, malai na evangelism shi ke kono, ala sa shi. Ikemu lakhi ki kave kine biti kave biti la cha kave kyo. Ningu multiplication tipo, mathematical formula la ningu missionary ko masa shi. Akhla hazar so jene bai. Kila tsimo ba. Kushan tsimo kile ye ye ni missionary ba kila ye. Ni missionary ye teacher ba na. Taono ningu missionary bo ki sha. Kala pe nongo de pu no nongo ko de bo aha lo tsitsi kya ma. Teacher ye missionary mo ke de pu. Evangelism kümla ye Naga mission ye Naga ke mogela. Lakini Alhou tsa ko ke tim shaga teaching line lo ke teaching evangelism shani shi. Ghenguno, ni kukuhou pula nani, ni saraka pula nani. Shikima ne, aka kima ne, timi gha ne, theology ni kukuhou na kisi mi khama ya la shi. Encourage shino, motivate shino, pano pano bishiro kene kushe, ti local church lo ilo women pastor shima sa ne. Kushe, filo mo po, post ka shima sa ne. Ile hu je an shima khai ki ye. Billion, billion ba ga ki ye. Ti ba ko sa sa. Ni ne ES la ko ma, na ki ka ko ne mo na shi. Eno nongu shi, tono, Alhou tsa ipe kuneshi, nongu shi kumtare laki, missionary ko, eno ko, ni kansa, kutu ta laki ba ye, missionary ko la thala chi malu, akon ko, pastor sasü, akon la, church leader ko sasü, nongu, asa kumtsi la, mission penetration sina re, simi, ako ko china, ako akhala, ko kela, Alhou pa na to, o masa, Alhou tsa bena ke, imlo ke shi, ake place pa ka ni, nongu shi kimtene, igel kula asa, nongu kansa, nongu sa, ni, amper chune, kansa.